Okay. Mal ɛn diath thiec. Okay. Ɣɔn ci la̱t ma, ɣɔn ma kan ŋɔ̱c tim bɛ jiäŋ ma. CRE? CRE guayɛ cop in thi̱n ma kan kuɛn ma. CRE kä thia̱k ɛlɔ̱ŋ de. Thia̱k ɛmɛ nan. Thia̱k ɛ de. Ay, ay, ay. Ten Commandment. Ni mi kan ran kuɛn mi duŋ mi ci kuɛn ala CRE mi ci kuɛn ɛ gɔaa. Thia̱k ɛlɔ̱ŋ de. Thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ten Commandment ci kɔn ci kɛ la̱th in diaal. Ten Commandment. Kɛ puɔ̱ny ɛ kɛ mi kan no̱o̱ŋ la kan no̱o̱ŋ nɛnɛ. Kɛn to̱l thuny do̱c ɛmɛ. Kä thɛr ram bi ɛ no̱o̱ŋ di. Puɔ̱ny ɛ kɛ. Ŋa̱thä di, ŋa̱thä, ŋa̱thä. Mɛ nhiam ci wä la̱th ɛlɔ̱ŋ. Ala ma cieŋ pa̱a̱t ɛmɛndan, ma cieŋ pa̱a̱t. Ca wee respect your mother. You get a long life in the world. Gua̱a̱ni mi ci translate kɛ thok Nuɛri la liŋi. La ci ku translate. Ca wee lun muɔɔr kɛnɛ guur. Kɛ ɣöö tëkdu dee kulɛ jɛny bi muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ɛ nhiam ɛnɔmɔ. Mɛn dɔ̱ŋ ɛ jɛn ni do̱ni pak. Kä ma cieŋ pa̱a̱t. Kä ma cieŋ pa̱a̱t ya. Do̱ni pak another wife deeply. Mi ko̱o̱l wä rɔɔn nɔm. Ca wee. Mi kuan naŋ thok Nuɛr. Ca wee ciek raar dɔ̱diɛn de. Cu tɔc kɛ ciek raar dɔ̱diɛn. Kä ŋut Baibol ca wee cu tɔc kɛ ciek raar dɔ̱diɛn. Ɔ, kä mɛn dɔ̱diɛn. Mɛn dɔ̱diɛn. Ca wee don't beat your children deeply. Ca wee gaat cakɛ dee duec. La cikɛ dee duec ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mɛn dɔ̱ŋ ca wee don't dead person. Another person. Another person. Ci bi näk kiɛ ram mi dɔ̱ŋ cu ran näk. Cu ran näk. Ɛ kɛn. Tiɛw jɛ, ɛ kɛn mi cikɛ lath ɛnɔnɔ. Thuk i̱ gɔ̱r wec ŋunɛ. Ɛn. Ɛ thɔw kuat. Thɔw kuat. Mëë ci ca yɛ bi naŋ tuɔl thöny ni yɛn nɛn. Ɛ jɛn ɛ. Thɔw kuat mëë cä jiɛn thi̱n ni. Ba jɛn thok wa̱a̱ ci ku rem a. Wa̱a̱ ci ku rem ɛlɔ̱ŋ ma. Ɛ mi ci nɛn, ɛ mi ci nɛn. Maŋɛŋ. Ɛ cuɔl ɛ kuɔk. Cuɔl ɛ kuɔk. Ŋuam duaŋ. Ɛ jɛn na mi ci naŋ ɛnɔnɔ. Ciɛt cikɛ jek ni ɛn ni ŋa̱th ɛ ti. Mani ɣöö don't fuck you another one deeply ma. Ɛ ɣöö di. Duel kɔ sometimes ma la bɛcɛ loŋ ma. Bɛcɛ di but kuɔlɛ thia̱k kɛ kuën. Ni ɣöö don't dead another person mɔni. Mä kanɛ kuën di kulo ŋa̱c nikɛ. Ɛ ɣöö cu ran näk. Tharɛ kuën duel gɔrä di gan ma. Ŋäc mëë biɛ bi yar nɛ. Ŋäc i̱ pam mac guɔy ca duel gɔrä wä thi̱n. I̱ ci tɔ̱ thöl ni cikɛ wi̱c yiëë. Ko̱rɛ cikɛ yiëë a. Ci bɔŋ ni cikɛ yuaŋ duel. Ɔ bɔŋ ni kun. Bɔŋ ti kula kun ni nɛy. Ma kɛ ji̱n ci dueerä di. Ɛn ɛ ber kɛ di ma dä mar ma ber kɛ di. Ma jɛn ma. Ŋu ca ran dee luäk ɛ jɛn. Ay lakin ɔn mi bi kɔn ku kuɛn kɛl. A kä ciaŋ tëëk ɛ luäk naan rɔ kɛl ɔn mi. Ɔn mi bi kɔn ku kuɛn kɛl. Duel ɛ tëë lɛm la lɛm dan nɛnɛ. Tëë lɛm di. La ni kun. La ay curɛ la ni. Ma guic thor biɛl ma. Guic man wecdun, man wecdun piny wan ni, mëë cakɛ jiök ni car mi cia yiëë wala cia yiëë ɛŋɛ thur biɛl jɛ dee cuit. Dee na ku la jäl di. Wan na wä cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ, lakin kɛn jur la jäl kɛ duɔ̱ɔ̱m bunyɛ di ni. Cäŋ yɔr cu wä nhial wul kɛ dee ni jiɛk ɛ wäri. Ŋäthä di, ŋäthä, ŋäthä. Nɛmɛ bi buɔ̱ny tɔ̱c kɛɛt ɛ dee raan li̱w nɛy. La duɔ̱ɔ̱r yɛ dee raan dee buɔ̱ny li̱w, mëë cu wä yɔr nhial ɛnɛ. Ca mɛn, gua̱a̱ mɛn. Car mɛ, car mɛ ma guic ɛmɛ. Mi ca yiw, mi ca yiw ɛ tɛy, mi ca yiw. Dee kul ciet ti kɔn rɛɛk di. La dee kul ciet ti kɔn rɛɛk. Dee kul ciet ti kɔn tɔn. Ka tɔn. Tɔn ni rɛɛk. Ma ka can wä kan dan piyɛ ma. Wä la ma ŋɛn. Jɛ la kɔn.